Énɛ́ mǐ dó agoo, mǐ dó agoo bó byɔ́ Viu Mie sín agbasá ɖo égbé vendredi 16 décembre 2022. Mɛ̌ ka ɖo ago ɔ́ dó wɛ? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Bokɔ́nɔ Jogbénɔ Aɖixa sín tɛ́njí za kpákpá mɛ, bɔ mǐ dó agoo bó byɔ́ Viu Mie sín agbasá é ɔ́, mǐ wá kan xwé byɔ́ nú Dǎmɛwǔ Hlavitánu. Bó byɔ́ Radio Hwɛndomɛxó sín agbasá é ɔ́, mǐ wá kan xwé byɔ́ nú bokɔ́nɔ ce e ɖo agbasá fí é bǐ. Dú tɛ́ ka jɛ ayǐ nú Benɛ́toví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpó ɖo égbé vendredi? Mǐ mɔ Diabla. Diabla, klabwɛ cawo hǔn klabwɛ lɔ cawo. Bokɔ́nɔ kwé ɔ́ bǐ jɛ́n ka nyí bokɔ́. Diabla, nǎ wlí sónɔ asú ɔ́ ɖo zun tó bɔ asi ɔ́ ná yi dě blablablabla. Mɛ e ka zun Ajáseva sín lɛ́ɛ ɖɔ hwɛ nú kpá yě ɖ'ayǐ ɔ́, hwan xóxó ɔ́ é ko lɛ́ fɔ́n, bɔ mǐ bɛ́ din é bɛ̌ jɛ́n mǐ ka lɛ́ bɛ́. Diabla. Nǔ mɔ nɔ wlí kokló ɖo agɔndekán mɛ bɔ è nǔ lɛ̌ dó klɛklɛ ɖě ná bɛ́. Diabla, jɔ gběnyígběnyí, jɔ gběnyígběnyí húzú ɖanátɔ́, ɖo ɖa húzú nú gbě wɛ, bɔ jɔ gběxwɛ́gbéxwɛ́ ka ɖo gbě glɔ́ bó gběxwɛ́ wɛ. Hǔn, é wɛ fá ɖo títínmɛ nú Benɛ́toví súnnu kpódó égbé zán jí ɔ́ ɖɔ jí lé ɖɔ égbé zán jí ɔ́, Diabla e wá fó dó Benɛ́to ɔ́ jí ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí lé égbé zán jí ɔ́, nǔ ná dán mɛ, nǔ ná dán mɛ, jɔhɔn baɖabaɖa ɖé ná dán mɛ. É nyí jɔhɔn e nɔ nyi vavava é ɖɔ è ɖe ǎ mɛ. Wǔvɛ́, wǔvɛ́ ɖo égbé vendredi ɔ́, wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe, bó nyí awǒvi sín wǔvɛ́. É nyí nǔ nyanya sín wǔvɛ́, bó ná dán mɛ, bó ka ɖo mɛ dán wɛ ɔ́, fá ka ɖɔ é kún ɖo mɛ ná zín dɛ wɛ, é kún ka mɛ ná xo blí wɛ ó. Ɖɔ jɔhɔn e ná nyí égbé é ɔ́, azěminɔ ná lɛ́ wɛ zé jɔhɔn ɔ́ sɔ́ ɖó ayǐ ɔ́ jí. Akwɛ́ sín jɔhɔn nyanya, bɔ è hɛn akwɛ́ xweyǐgbe nǔɖé xɔ gbé, è hɛn akwɛ́ xweyǐgbe toxo mɛ. È fɔ́n bó lɛ́n ɖɔ kwɛ́ élɔ́ nǔ e ná zé wá ná nǔɖé égbé é ɔ́, è ní hɛn kwɛ́ ganjí, bó sɛ kwɛ́ xwe ganjí. É má nyí mɔ̌ ǎ, è nǎ sɔ́ xwe axi bó yi ba kpo. È nǎ sɔ́ xweyǐgbe axi mɛ nǔ e xɔ gbé è xwe é bó ná yi ba kpo. É ɖɔ wɛ fá ɖé ɖɔ jɔ gběnyígběnyí ɖo gbě dán wɛ, bɔ jɔ gběxwɛ́gbéxwɛ́ ka gbě ɔ́ glɔ́ bó gbě ɔ́ hwíhwɛ́ wɛ. Hǔn nǔ e ɖo mɛ ná dán égbé é ɔ́, danglǎtɔ́ ɖé wɛ tíin, bó ko ɖo kwɛ́ mɛ ɖě tɔn yí wɛ ɖ'ayǐ, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é vɛ ajo dó mɛ ɖě. Ɖó é ɖɔ jí lé Diabla ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí lé, é ɖɔ sónɔ asú yi sɔ́ mɔ̌ ɖo zun tó é ɔ́, gěgé mɛ gěgé tɔn e nɔ kan dó nyɔ̌nu li nu, nɔ kan dó azɔn sísɔ́ li nu, ɛɛn nǔgbó wɛ. Nǔɖé wɛ jijɛ ka bɔ sónɔ asú wá yi sɔ́ mɔ̌ ɖo zun tó. Hǔn axɔ́kán, axɔ́kán, kúkan zɔnkan, é ɖɔ wɛ fá ɖé bó gesí dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Hǔn aligbé tɔn jí ɔ́, nǔ e tínmɛ wɛ fá ka ɖe ɖo fínɛ́ bó ɖiɖɔ ɖɔ jí lé, akwɛ́ ná yí dó mɛ bɔ è nǎ ba kpo é ɔ́, é wɛ nyí mɛ e ko dó kɛn mɛ ɖ'ayǐ, ó dó kɛn mɛ ɖ'ayǐ, bɔ é sɔ́ azě bɔ é gló e, bɔ é sɔ́ akíjá dó nú mɛ bɔ é gló e. É ka ɖɔ ɛɛn égbé din ɔ́, akwɛ́ e è ko nɔ sɔ́ bó nɔ́ zé dó yi xɔ nǔ e nɔ wa, bó nɔ ɖu nǔ, bó nɔ́ sa ajɔ̌ e nɔ wa ná é ɔ́, émí ka ná jɛ ali gbo nú akwɛ́ ɔ́ jí, bó ná jɛ sa gbo nú akwɛ́ ɔ́ jí. Hǔn é ɖó vɔ̌ bɔ è nǎ sa ɖo akwɛ́ sín kanmɛ tɔn jí. Ɖó mɛ e è sɔ́ ɖó ajɔ̌nú ɔ́ kɔn lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí tíin bó ɖo prière ɖagbe bló wɛ ǎ. Mɛ ɖě tíin bɔ éyɛ́ yi ɔ́, ɖěe é ná wá gbɔn bɔ kwɛ́ ɔ́ jɛ jí ɔ́, bó sukpɔ́ ɔ́, é ná fín étɔn ɖ'é mɛ é ɖó bló prière énɛ́, bó ka yi cí nǔ ɔ́ kɔn. Azěminɔ ná ɔ́, é lɔ ka yi zǎn jí, bɔ lě e é lɔ ná wá gbɔn káká bɔ jɔhɔn ná gbo kwɛ́ énɛ́ bɔ é ná sɔ́ é ɔ́, mɛ e sɔ́ ɖó agban kɔn é ɖésú ɔ́, é lɔ ka ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lin wɛ. Hǔn mɔ̌ wútu ɔ́, dɔkun mitɔn lɛ́ɛ, akwɛ́zínkan mitɔn lɛ́ɛ ɖo sécurité mɛ ɖo égbézán jí ǎ. Hǔn mi tɛ́nkpɔ́n bó supporter nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ nú vǐ e è sɔ́ ɖó agban mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kɔn é ɖɔ jí lé yě ní kpé nukún dó agban mɔ̌hunkɔtɔn wútu. Gbɛtɔ́ e nyí comptable, é ná nyí axɔ́súzɔ mɛ wɛ é nyí ɔ́, è ní kpé nukún dó, é má nyí mɔ̌ ǎ, bónú è ɖɔ mɔ ɖɔ ɛɛn, azɔ̌xwé ɔ́ axɔ́sú tɔn wɛ. Ɛɛn, azɔ̌xwé éyɛ́ ɔ́ mɛ wɛ hun bó sɔ́ mì ɖ'é nu. Un ko sɔ́ kwɛ́ yi sɔ́ yi dó banki hǔn, xó ce ó fó ɔ́, axɔ́ ná jɛ kɔ nú mɛ bɔ è nǎ yi gankpá mɛ. É wɛ fá ɖo títínmɛ ɖɔ jí lé, nǔɖé nɔ wlí kokló ɖo agɔnde glɔ́ ǎ. Hǔn mɛ e wú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná jɛ dó tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, fá dó gesí nú yě ɖɔ mɛ e ɖo akwɛ́zínkan ɖé kɔn, Mɛ e ɖo azɔ̌xwé ɖaxó nu bó nɔ́ wa akwɛ́zɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jí wɛ fá fó dó égbé tawun, ɖɔ yě ní hɛn ayixa, é má nyí mɔ̌ ǎ, yě ná yí maɖumaɖu xɔ dó kɔ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ko ɖo kɔ jɛ nú gbɛtɔ́ gěgé wɛ. Hǔn mɔ̌ wútu ɔ́, é ɖó vɔ̌ bɔ mǐ ka ná ɖe dó mɛ e ɖó akwɛ́zínkan mɔ̌hunkɔtɔn bɔ nǔ mɔ̌hunkɔ ɖo xíxá yě wɛ bɔ lěbǔ e yí gbé azɔ̌xwé ɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, é tuntun wɛ ǎ. É ɖó vɔ̌ bɔ mǐ hɛn mǐ ná ɖe. Ní mɛɖé ka ba vɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ hɛn ná lɛ́ kɔ wá numéro ɔ́ jí, bó ná ylɔ́ mǐ gbɔn kan gúdo. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná ná ɛ vɔ̌ e è nǎ sa é, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma sɔ́ ná jɛ ɖo azɔ̌xwé ɔ́ jí ǎ é. Mǐ lɛ́ kɔ sín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá du e jɛ akwɛ́ ɔ́ jí é jí. Du ɖě jɛ akwɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é nyí gǔdáflígbe. Gǔdáfolúwógbe, gǔdá nɔ flí glá nɔ flí nɔví tɔn gbe ɔ́ sín gokan mɛ. Hǔn gběblá adingban ɖó dó mɛ nu, bó hɛn mɛ nu gblé ɖo égbézán ɔ́ jí, bɔ è ka ná lɛ́ nyi gǔwóví. Mɛɖé fɔ́n égbé bó ná zɛ hwɛ hǔn, é wún sin fífá, bó ba kwín ayǐ nú gǔ ɔ́ hwɛ̌, ɖɔ fífá mɛ mì kpé kpó ná zɔn bó yi, é má nyí mɔ̌ ǎ, gǔwóví ɖo te. Gǔ e ka glá wɛ kɔn flí nɔví tɔn gbe ɔ́ sín gokan mɛ. Hǔn gǔdáflígbe ɔ́, é ɖɔ gǔ gbǎdágli ná cɔ́ mɛ. Gǔwóví e nɔ xo mɛ é ɔ́, é nyí gǔ ɖagbe e nɔ cɔ́ xwé mɔ cɔ́ xɔ é, é wɛ ǎ. Hǔn mǐ ná lɛ́ tínmɛ nú mi ɖɔ jlé danglatɔ́ e ɖo te bó ná fɔ é ɖokpó ɔ́ jɛ́n húzú gǔ gbǎdágli énɛ́ sín awǒvi bó ɖo mɛ ná xo wɛ. Gǔdáflígbe ná lɔn ǎ, é ná tún mi sín gokan ɔ́ mɛ. Hǔn, bɔ fítɛ́ wɛ è ka ná mɔ gǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe bó hɛn? Mi ná yi xɛví e ɖo adɔ̌ví e ɖo Dǎmɛwǔ kpɔjɛ jí Hlabitanu gɔ́n ɔ́, mi ná mɔ gǔ ɔ́ ɖo fínɛ́, bɔ lě e é ná xo gǔ ɖɛ́ gbɔn nú mi é ɔ́, é ná xo nú mi, bɔ mi ka ná mɔ kpɔ́ngbɔ bɔ gǔ ɔ́ ná tún mi sín gokan ɔ́ mɛ. Mǐ lɛ́ kɔ sín gǔdáflígbe ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná wá du e jɛ ajikwín ɔ́ jí ɔ́, du ɖě jɛ ajikwín ɔ́ jí ɔ́, é nyí lɛtɛwlɛ̌n. Lɛtɛwlɛ̌n a nǎ kú ǎ. Hwi wɛ nɔ dó li bɔ mǐ nɔ ɖu lɛtɛwlɛ̌n a nǎ kú ǎ. Mɛ̌ e ɖo mɔ̌ ɖɔ? Hǒxoví lɛ́ɛ wɛ ɖɔ lɛtɛwlɛ̌n a nǎ kú ǎ. Ahǒɖótɔ́ lɛ́ɛ wɛ kɔn nɔ mɔ ahǒ ɖe. Hǔn égbézán jí ɔ́, gbɛtɔ́ ɖo bǒ ní ba jlɛ́ dó mɛ wútu wɛ, ɖo ahǒɖótɔ́ lɛ́ɛ e nɔ mɔ ahǒ ɖe. Ɖó nǔgbó ma ɖɔ wútu, mɛnúsú mɛnukúnmɛ wútu, é ná blá vo bó jínjɔ́n ayǐ, bɔ hǒxoví lɛ́ɛ ka ɖɔ jlé mí kún ɖo mɔ̌ ná lɔn wɛ ó. Hǔn égbé ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ hɛn hǒxoví lɛ́ɛ, bó ka ná hɛn vodún sagbatá dɔkunnɔ. Hǔn mǐ ná lɛ́ kɔ sín lɛtɛwlɛ̌n ɔ́ jí, bó ná wá du tají dǐ abla ɔ́ jí. É ɖó vɔ̌ bɔ è nǎ ɖe ɖo aligbénu voblá ɖe, aligbénu mɛ e ko tɔ́n ahwan mɛ xóxó, bó blá dó kwɛ́zínkan mɛtɔn ná sɔ́ xó dó kɔ́ mɛ ɔ́, é ɖó vɔ̌ bɔ mǐ ná ɖe dó aligbé énɛ́ ɔ́ nu. Ganmɛ ɔ́ ɖě ka ko ɖo ɖě mɛ byɔ́ wɛ. Ní ɖɔ jlé mɛɖé ba vɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ ná ylɔ́ numéro 96 22 26 29. WhatsApp ce nyí 67 35 53 82. Ní mi ylɔ́ numéro mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ ná tunwun lě e mi ná sa vɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn é gbɔn mɛ nú mi. Bó ka ná lɛ́ gbɔn fí bó ná tínmɛ nú Benɛ́toví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpó ɖo wɛ̌kɛ́zɔ énɛ́ bǐ jí ɖɔ jlé, lě e mǐ byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́, mǐ tunwun tó ɖɔ jlé xwe mɛ mǐ ná byɔ́ bó ná ɖidó é ɔ́, mǐ kún sixú jó mi dó nyi yǎyá mɔ̌. Mɔ̌ wútu ɔ́, mǐ ɖe savɔ́n ɖé tɔ́n, bɔ è nɔ ylɔ́ savɔ́n ɖɔ sɛ́gbólisa. Sɛ́gbólisa nɔ nɔ avɔ ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ. Avɔ e mɛ è mɔ sɛ́gbólisa ganma ɖe ɔ́, é nɔ nɔ avɔ énɛ́ mɛ kéze gbe ɖokpó zǎn nɔ kú ǎ. Xwe ɔ́, mi ná húzú avɔ tɔn, bɔ nǔ e nyí nǔ nyanya, bó nyí wǔvɛ́, ali súnsún, nǔ ma sa, akwɛ́lí ma hún, azɔ̌lí ma hún, asú ma mɔ, alixo ɖé ma húzú agbaza wǎn gbɛ́ mɛ, bɔ è yi cí te ɖo mɛɖé nukɔn, agbaza e mɛ è mɔ mɛɖé jɛ́n nɔ ɖe mɔ é bɔ è nɔ nyí ɖo azɔ̌ ná ba nú mɛ wɛ ɖe ɔ́, è nǎ lɛ́ kpɔ́n mɛ bó lɛ́ jó mɛ dó, ká lɛ́ nyí ɖo alixo ɖé wɛ ɖo te ɔ́, wǎn gbɛ́ ná lɛ́ jɛ mɛ jí, bɔ mɛ e ɖɔ xó xá mɛ é sán lɛ́ ayí gbe nú nǔ e ɖɔ ba bló nú mɛ é ǎ sán ligbénu ɔ́, sɛ́gbólisa ná húzú avɔ nú mi. Mɔ̌ wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖe savɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ sɛ́gbólisa. Ní mi xɔ savɔ́n nɛ́ bó zán ɔ́, sɛ́gbólisa ná húzú avɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nabí mǐ ka sa savɔ́n énɛ́? Mǐ sa caki 7, 7000. Mi yi boutique Océan Dǎmɛwǔ kpɔjɛ jí Hlabitanu tlɔ́ ɖěbǔ mɛ ɔ́, mi ná mɔ savɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ lɛ́ ɖe pommade ɖé tɔ́n, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ tónseya. Vodún hu asi nɔ hu tókúnɔ ǎ, tónseya. Énɛ́ ɔ́, protection wɛ, bó ɖo ali gěgé nu. É ɖo ali gěgé nu, bɔ a zǎn bó ɖo yiyi wɛ, kéze wɛ a, zǎn mɛ wɛ a, awǒvi ná xo mɛ vawun, ɖě ná zɔn mɛ jí vawun ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Ɖó è ylɔ́ lǐndɔ̌n towe ɔ́, é ɖo nǎ se ba sɔ́ nú yě wɛ ǎ. Hǔn mɔ̌ wútu ɔ́, nabí mǐ ka sa énɛ́ ɔ́? Mǐ sa caki 5, 5000 wɛ mǐ sa. Mi yi boutique Océan lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ɔ́, mi ná mɔ. Bó ka ná lɛ́ tínmɛ nú mɛɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ savon e mǐ ɖe tɔ́n bɔ é nyí Dan ce ɖo gbɛ ɔ́, é vɔ dó mɛ gěgé, bɔ yě yi fí ɖé lɛ́ɛ yě nɔ ba kpo. Mǐ ko lɛ́ vɔ́ bló savon ɔ́ bó ko lɛ́ bɛ́ ɖó boutique Océan lɛ́ɛ bǐ mɛ. Savon mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Dan ce ɖo gbɛ ɔ́, mi yi ɖěbǔ mɛ ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ savon énɛ́ ɖésú ɔ́. Hǔn mǐ ná gbɔn fí bó dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi kú dó tóɖó mɛ, ɖɔ é ka ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hǔn dǎ mɛ wǔ, mǐ kan xwé byɔ́ káká ɖɔ é yi sɔ. Wěma Vivre mieux e dǎ mɛ wǔ Kɔjɛjí Rabita nɔ ɖe tɔ́n ɖo xwe mɛ xwe mɛ é ɔ́, é nyí 2023 tɔn é ko sɔgbe. 2023 ɔ́, xwe wěkwín 7 nɔ wɛ é nyí. Wěkwín 7 énɛ́ e ɖɔ è ka ɖe é ɔ́, Bíbélú mɛ, Kɔrán mɛ, abǐ gbɛ ɔ́ mɛ kpaa ɔ́, è ɖo tínmɛ ɖé. Mi ka kpɔ́n mɛ ɔ́, nǔvlɛ́nú ɖěɖě mi ná bló bó ná yi nukɔn ɖo gbɛzán mitɔn mɛ é ɔ́, mi ná mɔ gěgé. Nǔ vovo tɛ́nwe ɖo xɔ mitɔn sá bɔ mi ma ɖe ɖɛ sín ǎ ɔ́, mi ná sixú ɖó vivo ɖo gbɛ mitɔn mɛ ǎ. È dǒ gesí nɛ̌ lɛ́ɛ nú mi. Planète 10 e ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ e yě nyí é ɔ́, è ɖɔ. Wuntun e ɖe bɛ̌ sín Bélier jí sɔ́ yi ɖó Poisson jí é ɔ́, 2023 xwe ɔ́ nɛ̌ é ka ná nɔ nú yě ɖo wǎnyíyí kpáxwé, akwɛ́lí jí, azɔ̌lí jí kpódó lanmɛ ná nɔ ganjí kpán. Xwe ɖi ɔ́, ée è nɔ bló bɔ é nɔ dɔn fífá byɔ́ gbɛzán mɛtɔn mɛ é, lě e è nɔ bló nú mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn é dó gesí tɔn nú mi. Wǔ gǔdo gúdo tɔn ée è nɔ lɛ ɖo 31 décembre é ɔ́, è nǎ mɔjɛmɛ nɛ̌ lɛ́ɛ bǐ sésé tɔn. Pentacle e nyí dǐdá gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖe mɛ nú mi, ná nɔ nya xɛ ɖo mi jí, bó ka ná kplá mi dó nukɔn. Fɛzán 2023, mi ná mɔ ɖo wěma Vivre mieux énɛ́ ɔ́ sín gǔdo. Kwɛ́ caki 5 kpowun wɛ è sa. Ɖo boutique Océan lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ wɛ nyí 94 46 15 75 alǒ 96 44 90 89. Nǎ dó sixú mɔ tɛn bó ná tún mi sín azěgókan bǒgókan nudó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, xwewú xwewú ɔ́, dǎ mɛ wǔ Kɔjɛjí Rabita nɔ sɔ́ agunúwa gbigbɔ mɛ tɔn gɛngɛn ɖé ɖ'ayǐ bó nɔ nyí blǒblótɔ́. Mi ná hɛn vɛ̌la ɖokpó bó ná tá suhunluvú mitɔn ná. Mi ná hɛn sin go ɖokpó, jɛ blǎblá 11 gbe ɖokpó. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí akɔyawǔví ko jɛ xá mi é ɔ́, mi ná tún akɔjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mi ná lɛ́ vɔ́ hɛn agaságo kpɛví yɔ̌yɔ́ cɔɔn ɖokpó. Énɛ́ wɛ mi ná sɔ́ dó asú anneau Salomɔ́ɔ tɔn ná bó ka ná byɔ́ nǔvívɛ́ ɖokpó bó ka ná ba kpo ǎ. È nǎ ná mi pentacle e nyí dǐdá gbɛ ɔ́ tɔn 10 lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔn, bɔ é ná zé ta ɖagbe dó gbɛzán mitɔn mɛ. É lɛ́ ɖo glǒlínú. Mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ poudre magique ɖokpó. È byɔ́ sun yɔ̌yɔ́ ɖé mɛ ɔ́, mi ná nɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ ali e azě ko sú dó mi ɖo nyɔ̌ná sín akpáxwé ɔ́, ali ɔ́ bǐ ná hun. È sɔ́ ɖó vendredi 30 décembre 2022 ɖo dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sín agbasá Agbo toxo ɔ́ mɛ tɔn bó ɖo Goxo fínɛ́ agbawungba é, bɛ̌ sín gan 3 dín cɛ́jú 15 mɛ, 15 heures 15 minutes. Ɖěvo ɔ́, è sɔ́ nukɔntɔn sɔ́ ɖó síbígbe 31 décembre 2022 ɖo tokpɔnlagbasá mairie Káláví tɔn gan 9 dín cɛ́jú 9, 9 heures 9 minutes. Wegɔ́ ɖo kéze ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è sɔ́ ɖó gan 3 dín cɛ́jú 15. Mi ná nɔ de tɔn mɛ ɔ́, kwɛ́ caki 5 kpowun wɛ mi ná sú. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ: 96 44 90 89. Ɖěvo nyí 94 46 15 75.